Ишыжәдыруа еиԥш, иахьатәи ҳаиқәшәара, ҳаиԥылара, ҳаизара зызку Аҟәа Сухум ажурнал аҭыҵра иалагеижьҭеи 10 шықәса аҵроуп. Ишыжәдыруа еиԥш, иара ԥсышәалагьы урысшәалагьы иҭыҵуеит. Имаҷымкәа ианылахьеит еиуеиԥшым аматериалқәа, ашәҟәыҩҩцәа рырҿиамҭақәа, аҵарауаа русумҭақәа, рыстатиақәа, рматериалқәа, изҳәаз еиԥш абас. Абри ажурнал аҿы икьыԥхьуаз авторцәеи аус зуаз аусзуҩцәеи зыԥсҭазаара иалҵхьоу еиқәысԥхьаӡоит. Арас иҟалаз дара рхыԥхьаӡарагьы маҷӡам. Еиқәысԥхьаӡоит, нас минуҭктәи аҿымҭрала изгәаҳҭап абарҭ. Абри ахҭыс. Абра ажурнал аредакциагь далахәын, иҩымҭақәагь аԥиҵон Иура Лакрба, Алықьса Аргәын, Валентин Дбар, Валери Даутиа, Кәарҷиа Заур, Патулиди Николаи, Аҵнариа Владимир, Борис Гәыргәлиа, Плиа Шамил, Никәала Ҳашыг, Чикатуев Микаель, Басариа Еҭери, Аӡынба Лариса, Лашәриа Рауль, Зыхәба Сергеи, Шьалодиа Аџьынџьал и Анета Ахиба. Абарҭ минуҭкла иаҳгәалаҳаршәоит. Ҭабуп, да. Иахьатәи ҳаиԥылара ҳаиубилеитә хҭыс, ҳарҭ лассы-лассы ҳазлаԥшуа, ҳазлахәу аиубилеиқәа излареиԥшым ыҟоуп. Иахьа ҳара иазгәаҳҭоит ажурнал ҿыц 10 шықәса ахыҵра. Иҟаҳҵоит изаамҭану лкаақәак, еихшьалақәак. Ус еиԥш иҟоу ацәажәарахь ҳаиасаанӡа рҭак ҟаҳҵап зҵаарақәак. Иаҭахызу, иаҭахымзу ажурнал ҿыц Аҟәа аԥҵара, аиҿкаара? Имариам иахьатәи ҳаамҭақәа рзы, баагьы-ԥсгьы аинтернет ианаҭаауа, иҳәынҷан ианамоу аамҭазы. Абри азҵаара аҭак ҟаҵауа иазгәасҭар сҭахуп, асовет аамҭазгьы ҳжурнал заҵә «Алашара» ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳарҿиаратә интеллигенциа шырзымхоз, ргәаҳәарақәа уи адаҟьақәа ишырҭамӡоз. Иаахтны иаҳҳәап даҽакгьы. Иара иашьашәалаз алитературақәа рыбжьара нхыҵ-аахыҵгьы, урҭ рынҭыҵгьы аԥсуа литература акыр ԥыжәара шаухьаз егьшрылыҳәҳәоз. Дырмит Гәлиа инаиркны, ҳашәҟәыҩҩцәа еиҳабацәа шьардаҩы рыхьӡқәа атәыла ду амацараҿ акәым, уи аҳәаақәа рынҭыҵгьы инаӡахьан, инаҩхьан. Исхашҭуам 80-тәи ашықәсқәа раан Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи ажурнал аредакциа аусзуҩцәеи, аредактор Никәала Кәыҵниа, Баграт Шьынқәба ҳаԥхьа днаргыланы, Аҟәа инаркны Қарҭ, Москванӡа ирбаз аџьабаа, ажурнал ҩ-кьыԥхь бӷьыцк рыла азырҳаразы. Абри азы иаҭаххеит ЦК КПСС иҷыдаз ақәҵара. Усҟантәи аамҭазы ҳашәҟәыҩҩцәа ари иааира дук еиԥш иахәаԥшуан. Рыцҳарас иҟалаз, абас еиԥш иҟаз аҿыгҳара зманы асовет аамҭазы есымза иҭыҵуаз ҳжурнал «Алашара» шықәсык 12 номер, ҳаибашьра ашьҭахь уаанӡа заҟа-заҟа номер ҭыҵуаз аҭыжьра алыршан. 12 номер рахь, иахьынӡаздыруа, фбаҟа роуп макьана ҳаԥхьа иоуа. Ари ҳлитература аҿиара ианымԥшыр ауамызт, иагьаныԥшит. Ганкахьала абри аҩыза аҭагылазаашьа амоуп ажурнал «Аҟәагьы». Ҳаибашьра ашьҭахь Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аилатәарақәа рҿы хаҭала саӡәыкны акырынтә даҽа журнал ҿыцк аԥҵаразы азҵаара ықәсыргылахьан. Убас исырхиаз ажурнал ҿыц «Аҟәа» аидеиа апроект ҳаманы, сҩызцәеи сареи ҳаицны, 2004 шықәсазы Аҟәа ақалақь ахадара ҳаҭааит. Усҟан уи напхгара азиуан ҳарҭ зегьы еицаадыруа, аҳаҭыргьы зқәаҳҵо Леонид Иродион-иԥа Лолуа. Уи истол инаганы иқәаҳҵоит ажурналқәа Москва, Нева, Алма-Ата захьӡны, еиуеиԥшым аҳҭнықалақьқәа рҭыжьымҭақәа, убас Иакутск, Нальчик, Махачкала ҳәа зынны убасҟан еиԥш иахьагьы иҭыҵуа апериодикатә кьыԥхьымҭақәа. Аҟәа апроектгьы убраҟа инарываҵаны. Леонид Родион-иԥа ҳагәра игеит, дҳадгылт. Убасҟантәи аҭагылазаашьа ишалшауаз ала, ажурнал аҭыҵра ақалақьтә биуџьет иалаиҵоит. Ари 10 шықәса ҳақалақь иахагылаз анапхгаҩцәа Леонид Лолуа аԥхьа днаргыланы, Асҭамыр Адлеиба, Алиас Лабахәуа, Адгәыр Ҳаразиа иаҭахны избоит урҭ гәык-ԥсык ала иҭабуп ҳәа раҳәара. Ҳнапқәагьы рзеинаҳҟьар ҟалоит, зегь раԥхьаӡа Леонид удҳаныҳәалоит, да. Абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьаҿ, ҳәарада, акырӡа аҵанакуеит ҳтәыла анапхгаҩцәа аҳҭнықалақь ахадара иҟарҵо ацхыраара адгылара. Ажурнал Аҟәа ҭыҵуеит ҩ-бызшәак рыла, аԥсышәалеи урыс бызшәалеи. Ари ас ахьакәу деигәырӷьаны Фазиль Искандер иазгәеиҭеит: «Это оригинально, что он будет выходить на двух языках. Это значит, его смогут читать не только абхазы, но и все говорящие по-русски. Это очень хорошо для Сухума и всей Абхазии». Ари ас акәны иҟоуп, ажурнал абас еиԥш ала иҳәаақәҵоуп. Ажурнал апрофиль, ахаҿра ирымоуп ахырхарҭақәа хԥа: алитературеи, аҭҵаарадырреи, апублицистикеи. Иаҳхысыз ашықәсқәа иаадырԥшит ҳашәҟәыҩҩцәа ҳҵарауаа рзы ари маншәалан ишыҟалаз. Ҳжурнал ианыло асахьаркыратә ҩымҭақәа рымацара ракәӡам. Араҟа аҵарауаа русумҭақәа аԥсышәала еиԥш урыс бызшәалагьы иркьыԥхьуеит. Аҟәа официалтә ҟазшьа змоу ҳәынҭқарратә периодикан излаҟоу ала, аҵарауаа иркьыԥхьуа русумҭақәа ҭҵааратә-дырратә усумҭақәаны иԥхьаӡоуп. Акандидат ма адоктор диссертациа зыҩуа рзы ари акрызҵазкуа акы акәны иҟоуп. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа шықәсык ахь знык иҭыҵуа аорган аӡбахә ҳамҳәозар, ари аус аҿы Аҟәа зыԥсахуа даҽа периодикатә ҭыжьымҭак ыҟам. Аҟәа акәзар ишаабо, 10 шықәса ирҭысит. Хадарала иахьазы ҩ-номерк иҭыҵуа ахԥатәи рыцҵаразы иаҭахуп 180 000 мааҭ рҟынӡа аԥара. Шықәсык ахь хынтә иҭыҵуа аҟаларазы. Иахьатәи аетап аҿы Аҟәазы ари ҟаимаҭхон. Ҳазҭагылоу аамҭазы ҳақалақь анапхгаҩы Адгәыр Ҳаразиа 2017 шықәса инаркны абри атәы ҳақәиргәыӷит. Сынтәатәи абиуџьет аҟны уаҩы изалаҵомызт. 2017-гьы харам, уаанӡа Аҟәа ҭбааҭыцә ианылаша ҳҽазыҟаҳҵалап. Ирацәоуп Аҟәаҿ Аԥсны жәлар рпоетцәа Баграт Шьынқәбеи Рушьбеи Смыр инадыркны аҿарацәа рҟынӡа иаҳԥыло авторцәа. Апоезиа аурыс ҟәшаҿы иқәҿиароу акы аҳасабала иалыскаауеит аурыс поетесса Евгениа Чепурина илыбзоураны еиҭагоу Саида Делԥҳа лажәеинраалақәа. Уи анагӡараҿ зыцхыраара саҳәоз Еҭери Басариаԥҳа илыџьшьатәу даараӡа ирацәоуп. Убарҭқәа ирыбзоураны иҳауит аиҭага хьыршәыгәқәа. Урысшәала ҳжурнал ианылоз Иура Лакрба иажәеинраала ҟаимаҭқәа инарываргыланы, аӡбахә сҳәоит, раԥхьаӡа акәны ҳаԥсуа периодикаҿ акьыԥхь збаз еицырдыруа аурыс поет, Аԥсынра адгылаҩ, изныкымкәа иаҭаахьаз, ҳаԥҵамҭақәа еиҭазгахьаз Семион Липкин ипоема «Нестор и Сариа». Араҟа ажәа цаҳә-цаҳәла, баҩхатәра дула ирзааҭгылоуп хашҭра зқәым ҩыџьа ауаа, Нестори Сариеи рлахьынҵа, ртрагедиа, рыбзиабара ҳаракы. Аԥхьаҩ иҿаԥхьа ииасуеит Сариа лааӡа, илзаарцо, еиҭаҳәашьа змам алаӷеимшхара. Приводят брата, он безумен, болен. Сестра, признайся, Нестор виноват. Хочу, чтоб старший брат мой был доволен. Но я не помню, разве ты мой брат? Приводят сына, он живая рана. Смотри, все зубы выбили мне нана. Признайся, и отпустят нас домой. Ты жизнь моя, Рауф, сыночек мой, но разве жизнь творится из обмана? Ииашаҵәҟьаны, агәаҟраҿгьы арыцҳараҿгьы иҟоуп ухахь иузаамго хақәҵарала зҵабырг зхақәызҵо ауаа. Сариа лхы зыхҭнылҵо уаҩԥсы дыҟам, лнапала анышә далҭахьеит. Уаҳа иԥыларак дақәгәыӷуам, дазыԥшым. Абас шакәугьы, уи Нестор длыԥсахуам, иҵабырг давагылом, лхы иқәылҵоит. Аҟәа адаҟьақәа рҿы иналкаау аҭыԥ рымоуп иахьа еиҳа-еиҳа ибжьаӡуа ажәабжь инаркны, алашәҵареи абаҩхатәреи зныԥшуа ароманқәа рҟынӡа, зны-зынла цыԥҵәахақәаны, зны-зынла ишеибгоу. Араҟа акры зҵазкуа ракәны ицәырҵит Аԥсны жәлар рпоет Витали Амаршьан ироманқәа «Ашьхақәа раҳ», «Ашьхацәцара», Мушьни Миқаиа иаԥҵамҭа «Ашацәа рашҭа», Никәала Кәыҵниа «Гыца сԥа», Анатоли Лагәлаа, Владимир Занҭариа репикатә проза, Анзор Мықәба упроза арбоуп, уроман арбоуп, аԥсуаа раҳцәа рзыҳәан иуҳәаз сгәаласыршәоит. Иҩышьеи ихәыцшьеи рыла урысшәала иҩуа аҭыԥантәи авторцәа дрылукаауеит Константин Гердов. Аурыс поетцәа рҟны ишысҳәахьаз еиԥш, Владимир Саблин. 19-тәи ашәышықәсазы аурыс прозахьтә араҟа иуԥылоит зыхҭысқәа Аԥсны имҩаԥысуа Павел Каменски иҭоурыхтә повест «Кьылышбеи», убас Даниил Мордовцев еицырдыруа ироман «Прометеево потомство». Аҳәаанырцәтәи апрозахьтә араҟа ҩынтә-хынтә иуԥылоит адунеи зыхьӡадыруа аиапон шәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа. Ҳашәҟәыҩҩцәа рџьабаа иазкны Аҟәа адаҟьақәа рҿы акырынтә аинтерес зҵоу астатиақәа ркьыԥхьит Салаҟаиа, Зыхәба, Қапба, Бигәаа, Коӷониа уҳәа егьырҭгьы. Аҟәа адаҟьақәа рҿы икьыԥхьуп акыр иаԥсоу агәалашәарақәа, амшынҵақәа, аиҿцәажәарақәа. Убарҭ иреиуоуп Иуа Коӷониа изку Магәа Маанԥҳа лгәалашәарақәа, «Всё, что помню о брате», Симон Басариа изку иԥшәмаԥҳәыс илҩыз «Агәыҭҳәаажәа», Иван Лакрба инысымҩа иазкны иаԥиҵаз агәалашәарақәа. Ҷыдала иалкаатәны избоит иаҳхысыз аибашьра иалаӡыз Таиф Аџьба имшынҵа, Анцәа бзиала иаҳзырша. Ажәа ҳаракыла еибаркым, ҵабыргла иҭәу арҭ амшынҵақәа угәы-уԥсы рҭынчны ԥхьашьа рымам. Ҵәымҟанбанла ацаҟьа иаласоу ажәытә ҩыра иаҩызоуп, сара стәала убас егьаанхоит. Ҳбызшәа аҭагылазаашьа иазкны ирацәоуп ирҳәахьоу, ирыҩхьоу. Ҳарҭ Анцәа иҳаиҭаз ари адгьыл мацара акәым, иҳаиҭеит ҳаԥсуа бызшәагьы хеиқәырхагас. Аԥсуаа аханатә агәра ганы иҟан, Анцәа ду иҩнаҭаҿгьы излацәажәоз аԥсуа бызшәан ҳәа. Убри ала жәытәнатә аахыс иҿыкәыршан аԥсуа ԥсабара, аԥсуа дунеи. Рыцҳарас иҟалаз, аханатә ҳаибаркны ҳазмаз ҳбызшәа иахьа ҳамаҵ ауам. Ԥаса аӡәы ииҳәоз даҽаӡәы иаҳауазҭгьы, уажә уи аамҭа наскьеит. Иахьа ҳмилаҭ бызшәа ҳара ҳахь рацәак хәыҵнашьшьаауам. Иҟалап араҟа ҳара-ҳара ҩныҵҟала ҳаизыразымра иахҟьоу ыҟазаргьы. Аҟәа адаҟьақәа рҿы имариам абри апроблема иазкуп аԥсышәалеи урысшәалеи академикцәа Шоҭа Арсҭааи Лидиа Ҷкадуаԥҳаи рықәгыларақәа. Ҳаҭыр зқәу ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳҵарауаа! Сажәа алагамҭаҿы ишазгәасҭаз еиԥш, Аҟәа шықәсык аҩныҵҟагьы лассы-лассы иҭыҵуа журналын. Абас шакәызгьы, знык-ҩынтә иадамзаргьы, шамахамзар ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳҵарауаа зегьы ирхысит, уи адаҟьақәа ирҭааит. Шәрацәаҩуп абраҟа итәоу шәахьтә Аҟәа адаҟьақәа зызгәакьоу, иаҿҵаауа. Ҳаԥхьаҟагьы уи убыс акәны Анцәа иҟаиҵааит. Ҷыдала иҭабуп ҳәа расҳәоит ҳредакциа аҩныҵҟа абри ахыбраҿ ҳус аҿы иҳадгылоу зегьы, Уасил Шамониа-иԥа аԥхьа днаргыланы. Аԥсуа зҵааратә институт ари ҳарҿиаратә ус аҿы иааиуа, иҭҳажьуа зегь рзы иҭамбо ӡыхтарҭоуп. Аҟәа 10 шықәса ахыҵра иадҳәаланы, ахьӡ ҳаракқәа заҭашьоу зегьы, атәыла анапхгарахь ишәаҭәашьоу шәыдысныҳәалоит. Ари Уасил Аҩӡба, Владимир Занҭариа, Енвер Ажьиба, Лев Хайкин. Абасала изааӡарызеи, ибоуп аџьабаа ду, иаԥҵоуп ажурнал ҿыц, илгоуп уи ахаҿра, иаԥуп инарҭбаау уи авторцәа рколлектив. Сықәгылара хсыркәшоит жәлар рҳәамҭа иатәу ажәабжь кьаҿк ала. Дыҟан уаҩ ӷарк, имаз амаҷ-саҷ ала ихы ныҟәигон. Зны малуаҩк аҳақ иҟны днеит, дагьиҳәеит инапсыргәыҵа ианыз чарыц хәыҷык иаҟараз ахьы сыҭ ҳәа. Уи уара узы рацәак аанагом, сара сзы акыр ихәарҭоуп, иҳәеит. Амалуаҩ дазыразхеит, акапанга аарган, азбжьанк ачарыц анырҵеит. Егьи аганаҿы аҳ ихьы имал, аха ачарыц шьҭыҵуан, аҳ ихьы зегьы цәыригеит, арахь ачарыц ахьыҟац акапанга шаԥсахуам, ус еиԥш иҟоуп. Аҳ оумашәа ибаны, ари змааноузеи ҳәа аӷаруаҩ диазҵааит, дыхҭеит. Аҵыхәтәаны уи аҭак ҟаиҵоит, ачарыц хәыҷ ахаан ԥышьа змам ауаҩытәыҩса иԥсы акәны ишыҟаз. Ҳжурнал хықәкыс иамоуп абри аԥсымҭәра, аԥырҟәҟәара, ауаҩытәыҩса иҳаракра, иӡыргара. Ари ҳара мацара ҳакәым, адунеи ашәҟәыҩҩцәа рсахьажәа зегьы абри аус иазкуп. Ажәытәан аԥсуаа Аҟәа ахьы ҭоуп рҳәон. Ажәаԥҟа аҵакыҵәҟьаҿы Аҟәа ахьы ҭоуп, аха иааг, иабаҟоу ҳәа акәын иаанагоз. Даҽакала иуҳәозар, ауаҩы дзызхьуаз, заура мариамыз иазкын. Ҳарҭ ашәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа, аԥхьаҩцәа, ажурнал ҿыц, ари ҳзызхьуаз, даараӡа заура ҳҭахыз акы акәын. Иахьа жәытәнатә аахыс Аҟәа иҭаҵәахыз ахьы ҳнапаҿы иҟоуп. Ари метафоран, ҳаԥхьаҩцәа ирызшоуп, ирымоуп. Иҭабуп шәахьсзыӡырҩыз, ҽаанбзиала, ҳжурнал аԥхьаҩцәа, ҳауаажәлар. Ажурнал аҩаӡара иамҽхак ишьҭызхуаз ракәны иҟалеит Баграт Шьынқәба илирика «Абырлаш ԥҵәахақәа». Урҭ зҵазкуа аамҭа, иҳаҩсыз 60-тәи 80-тәи ашықәсқәа ренессанск иаҩызан иара Шьынқәба идоуҳатә дунеи мацара азын акәымкәа, ҳаԥсуа милаҭ поезиа зегьы азын. Он достиг классической ясности и гармонии. Ишәгәалашәоит, ижәдыруеит абас ахәшьара шеиҭаз аамҭак азын аҵарауаҩ ду Вадим Кожинов Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба ирҿиара, уи аамҭазтәи ирҿиара амчхареи апрофессионалтә нырреи ирызкын уи ахәшьара. Иара убас Аԥсны 20-тәи ашәышықәса анҵәамҭаз иахнагаз адраматә-политикатә хҭысқәеи ҳажәлар аҟазаареи аҟамзаареи ирыбжьазыргылаз аибашьреи рсахьаркыратә еихшьаала рҿы ахатә ҭыԥ ааннакылеит Мушьни Лашәриа иажәеинраалоу ироман «Аџьынџь». Уи аԥхьа ҩышҟа амҩа ылнахит ажурнал «Аҟәа» заҟәым аномерқәа рҿы ацәырҵрала. Аԥсуа проза аҭоурыхтә сахьаркыратә ҽԥышәара ҿыцқәа рыҩаӡара аазырԥшуа хҭысны иҟалеит «Аҟәа Сухум» адаҟьақәа рҿы раԥхьаӡа акәны адунеи избаз Витали Амарчиа ироман, иҭоурыхтә драматә роман «Ашьхақәа раҳ», иара убас «Сбааш ахьыцәцара». Аԥсуа поезиа ҳаамҭазтәи аполифониатә ҷыдарақәеи еилыххеи рныԥшит ажурнал аамҭа-аамҭала ианылоз Рушьбеи Смыр, Рауль Лашәриа, Рушьни Џьапуа, Анатоли Лагәлаа, Енвер Ажьба, Саида Делԥҳа, Сергеи Агындиа ражәеинраалақәа, иара убас икьыԥхьын ажурнал адаҟьақәа рҿы апоет Ҿа Аҟалӷьба илирикатә ԥҵамҭақәа. Ажурнал лассы-лассы ирзыхынҳәуан аклассикатә ҭынхеи абжьаратә литературатә абиԥареи рышҟа ҳхьаздырԥшуа аматериалқәа: Дырмит Гәлиа, Иван Ҭарба, Кьыршьал Чачхалиа, Алықьса Џьонуа, Никәала Кәыҵниа, Мушьни Миқаиа, Таиф Аџьба, Нели Ҭарԥҳа, Геннади Аламиа, Валери Касланӡиа, Бела Барцыцԥҳа, Енвер Ажьба, Алхас Чхамалиа ражәеинраалақәа ирныԥшуан ҳпоезиа атематикатәи асахьаркыратә илшарақәа. Егьырҭ ажанрқәа рҿы, егьырҭ алитературатә жанрқәа рҿы Никәала Кәыҵниа ироман «Аиларса» аӡбахә рҳәахьеит ара, Шамил Ԥлиа, Никәала Ҳашыг, Анзор Мықәба, Гыц Асԥа акымкәа-ҩбамкәа ироманқәа, Инна Ҳаџьымԥҳа, Анатоли Лагәлаа, Илиа Лашәриа, Енвер Ажьиба, Игор Хәарцкиа, Дмитри Габелиа, Зина Жьиԥҳа, иара убас ара иалкаан ирҳәахьеит Мушьни Миқаиа ироман «Ашацәатәарҭа» аӡбахә. Иазгәаҭатәуп иахьа зышықәсира згәаҳҭо аҭыжьымҭа иахәҭоу азҿлымҳара шанаҭоз урысшәала иаԥҵоу апроза, апоезиа, апублицистика. Ииаша азыҳәан, урҭ рыҩаӡара, рпрофессионалтә ҩаӡара ҳаракын, ирылукаашақәа иреиуоуп Константин Гердов, Еҭери Басариаԥҳа, Чкадуа Валери, Саблин Владимир, Денис Чачхалиа, Едуард Ӡыба, Иура Лакрба уҳәа, Витали Шьариа, Руслан Ҭарба уҳәа раԥҵамҭақәа. Аурыс литература иазку Валентин Распутин иконцептуалтә усумҭа «Мой манифест». Иашазы, Распутин итәы абри аконцептуалтә усумҭа абра иахьану, уигьы пату ақәуҵартә иҟоуп, избанзар, даара ҵакы ӷәӷәоуп, ишьҭнахуа апроблемақәа рымҽхак ӷәӷәоуп. Иара алитература мацара изкым, иахьатәи ҳаамҭазтәи аурыс литература, адунеитә литература, афилософиатә зҵаарақәа шьҭыхуп ари астатиаҿы, иҳанаҳәо рацәоуп. Араҟа иазгәаҭатәуп ажурнал аҿы иахәҭоу аҭыԥ шааныркылаз Қьаазым Агәмааи Ҭаҷыкәа Џьонуеи рпоезиатә рҿиамҭақәа. Ишәгәалашәоит, иазгәаҭан, ибзиан иазгәаҭан урҭ рыиубилеиқәа. Иара убас ишьҭнахуа аҭоурыхтә-ԥсихологиатә зҵаарақәа рацәоуп Рушьбеи Смыр ипоема «Симра». Уи асценатә ԥсҭазаарагьы аиуит. Шамахамзар, уи иалхыз аспектакль иахәаԥшыз ара шәыҟоуп. Ажурнал ианылаз Алықьса Гогәуа 80 шықәса хыҵра иазкыз аматериалқәа рыхрыԥхьрак иамоуп алитературадырратә естетикатә ҵак ду. «Аҟәа Сухум» злалукааша ҷыдарақәаны иҟоуп уи адаҟьақәа рҿы иахьеиҿыбаау аҭҵаарадырра, апублицистика. Еиуеиԥшым арубрикақәа рыла ицәырганы еиуеиԥшым аҭҵаарадырратә проблемақәа шьҭызхуаз аҵарауаа рыҭҵаамҭақәа, аиҳабыратә, абжьаратә, насгьы иахьатәи ҿыц еиҵагылаз абиԥарақәа ирхаҭарнакцәоу. Урҭ иреиуоуп Шоҭа Хьыча-иԥа Салаҟаиа, Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа Арсҭаа, Маргарита Ладариа, Владимир Аҵнариа, Олег Бӷажәба, Гьаргь Шамба, Сергеи Зыхәба, Ҭемыр Ачыгәба, Зураб Џьапуа, Уасил Аҩӡба, Виачеслав Бигәаа, Владимир Агрба, Пиотр Чекалов, Валентин Кәаӷәаниа, Руслан Қапба, Мери Ҳашԥҳа, Чыргба Виачеслав, Руслан Агәажәба, Асмаҭ Гәымба, Марыхәба, Маан, Габниа, Аҩӡба, Гыцба, Таҷ Гыцба, Возԥҳа, Ниушков, Ешԥҳа, Аҟалӷьба Гьаргь истатиақәа, Анзор Агәмаа, Владимир Аҩӡба, даара еиуеиԥшым астатиақәа, аҭоурыхтә, аетнографиатә, афилософиатә, акультурологиатә, Даара еиуеиԥшым дара ишьҭырхуа азҵаарақәагьы, рымҽхакгьы. Иахьа адиссертациа иҩуама аҵарауаҩ? Шәҟәык аҭыжьра иҽазикуама, ажурнал нахьхьи аахыс днагәылаԥшуа иҿынеихар, иԥыхьашәо даара ирацәоуп анаукатәы ҵакы змоу астатиақәа, аматериалқәа, аҟазара иазку маҷӡам. Насгьы абра иалыскаар сҭахуп даҽа жанркгьы. Аҭоурыхтә литературатә ҭҵаара ҵакы змоу кьыԥхьымҭақәаны исыԥхьаӡоит Тембот Кьарашеви Баграт Шьынқәбеи ирыбжьысуаз ашәҟәқәа, алитература иазкыз, амилаҭтә зҵаара иазкыз, рхьаа-рыгәҭыха зныԥшуаз, ирыбжьаз аимадара абри епистолиартә жанрк аҳасабала уахәаԥшуазар, ауаҩы зҿлымҳара изҭаша алитератураҿ иарагьы, апублицистикаҿ иарагьы даара иахәаша материалқәаны абас иубартә иҟоуп. Таиф Аџьбеи уи иҩымҭақәа еиҭазгоз Виктор Лаԥшини ирыбжьысуаз ашәҟәқәа даараӡа ҿлымҳарала узызнеиша материалқәоуп. Уи ишәгәалашәозар, Таиф Шьадаҭ-иԥа иҩымҭақәа, илирикатә ԥҵамҭақәа, иара иҟаиҵаз аԥхьа аиҭагаҩ изыҳәан ирхиаз, подстрочник ҳәа изышьҭоу аматериалқәа анизишьҭ ашьҭахь, нас аиҭагаҩ аиҭагара нап аирклак, убри апроцесс аҩныҵҟа еимырдоз, иалҵыз, лҵшәас ииуз, Таиф игәы ихьызшьуаз, иҵегь хәыҷык ирыӷәӷәазар ахьиҭахыз, егьиз абарҭ адетальқәа зегьы-зегьы абри дара ирыбжьысуаз ашәҟәқәа аимадара ирыбжьаз ианыԥшуа иҟалеит. Уи алитература аҭоурых азыҳәан, алитература атеориа азыҳәангьы аҵак ҷыда амоуп. Иара убас сажәа хыркәшала иазгәасҭар сҭахуп Еҭери Басариаԥҳа аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәан иаҳзаалышьҭыз, ажурнал Аҟәагьы, Еҵәаџьаагьы, егьырҭ ажурналқәа рҿгьы илкьыԥхьыз аессеқәа, иаҳҳәап, Даур Занҭариа ироман «Золотое колесо» ҳәа иҟоу иазкны илҩыз, иацназго сара егьсымбац. Ара иануп иара уас Витали Бганба иусумҭа «Основание абхазской философии» ҳәа. Раԥхьаӡа акәны аԥсуаа жәлар рсимфониатә хәыцшьа аҟазшьақәа ҭиҵаауеит. Уи иазкны нас иҵегь иацҵаны ашәҟәы ҭижьт. Ажурнал «Зџьабаа ду» ртәы шәҳәахьеит, раԥхьа иргыланы иара Мушьни Лашәриа, Уасил Аҩӡба, Леонид Хаикин иџьабаа ӷәӷәаны иадуп, дычмазаҩуп, игәы бзиам иахьа, аха уахгьы-ҽынгьы абри иара џьабаа ӷәӷәаны иадибалон. Насгьы ажурнал зны-зынла фотографиала еиқәыршәатәуп, ҽа аиллиустрациатә материалқәа рыла еиқәыршәатәуп, убырҭқәа иара дрызҟазан. Стелла Саӡба, Џьениа-ԥҳа, уахгьы-ҽынгьы аџьабаа дызбало, Анета Ахиба, абас лразҟы лхыццакит, дшыӡӷабӡаз дҳацәцеит. Уи лара лнапы назхьысыз зегьы-зегьы даара иҳаракын, даара ахаҭабзиара ӷәӷәан, иахьа дҳалагылам, абас рыцҳара дуны иҳахьит зегьы. Аҳәынҭқарра Ахада иаԥхьа иқәҳҵеит ажурнал аномерқәа зегьы. Аҳәара ҟасҵеит абра иҽалаирхәырц, аха ара асасцәа аан иҟоуп ирацәаҩны, хәыҷык сеилахоуп, аҭамзаара шьҭасҵоит иҳәеит, аха иара ихьӡала азин сымоуп, даҽазныкгьы аредакциа ишәыдысныҳәаларц, ажурнал Аҟәа аҭыҵра, ҳаиҳабацәа, ҳҵарауаа, ҳакадемикцәа, ҳашәҟәыҩҩцәа, зегьы-зегь гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит ари ахҭыс, абзиара шәымазааит, иааиуа ашықәс ҿыц азыҳәан агәалаҟазаара бзиа Анцәа ишәаҭәеишьааит. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа ахьӡала иҭыҵуа ажурнал аҭыҵрагь зыбзоуроу, иахьа уажәраанӡагьы аус адызуло, ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьашьауа ишәыдызгалар сҭахуп Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа ихьӡала адныҳәалара. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит ажурнал Аҟәа аԥшьгаҩцәа, аԥҵаҩцәа, аредакторцәа, Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Таиа-иԥа Лашәриеи Аԥсуа ҭҵааратә институт адиректор Уасил Шамуниа-иԥа Аҩӡбеи. Иара убас ажурнал аредколлегиеи аредакциа аусзуҩцәеи ажурнал раԥхьатәи аиубилеи. Аҟәа ақалақь ахадаразгьы иахьатәи амш игәырӷьахәу мшуп. 10 шықәса раԥхьа аԥхьаҩцәа бзиа еицырбаз алитературеи аҭҵаарадырреи апублицистикеи ржурнал аԥҵан. Усҟан ақалақь ахадас дыҟан Леонид Иродион-иԥа Лолуа. Ажурнал ицәырнагоит есааира ахьӡ ҿыцқәа. Иара иацназго Ҳаԥсны аҩныҵҟа даҽа журналк аԥшаара уадаҩуп, аҿыгҳара 300 кьыԥхь бӷьыц рҟынӡа инаӡоит, алитературатә процесс аҿы уи иамоуп даҽакы иаламҩашьо ахатә хаҿы. Ажурнал Аҟәа зпрофессионалтә ҩаӡара ҳараку журналуп. Араҟа иркьыԥхьуеит аклассикцәа рҩымҭақәа реиԥш ҳаамҭазтәи апоетцәеи ашәҟәыҩҩцәеи рҩымҭақәагьы. Ҳара ҳазгәдууп ажурнал ауаажәларратә ԥсҭазаараҿы акрызҵазкуа аҭыԥ аманы иахьыҟоу. 10 шықәса рыҩныҵҟа уи ахыԥша иацлеит. Иаҳҳәар ҳалшоит, ажурнал иахьа инанагӡоит ианаԥҵаз иаҳнаҭоз агәыӷрақәа ҳәа. Акырӡа аҵанакуеит ажурнал ҩ-бызшәак аԥсшәеи аурысшәеи рыла иахьҭыҵуа. Уи иаднаԥхьалоит ирацәаҩны аԥхьаҩцәа, урҭ ироуеит алшара ҳашәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа рдырразы. Хаҭала сара даара исгәаԥхоит ажурнал адаҟьақәа рҿы иахьуԥыло уаанӡа кьыԥхь зымбацыз аҩымҭақәа. Азҿлымҳара ду урҭоит ҳҵарауаа русумҭақәа. Иаҳҳәап, Гьаргь Шамба Диоскуриа изкны ҳәа имоу аусумҭа, иара убас еицырдыруа абызшәадырҩы Лидиа Платон-иԥҳа Ҷкадуа аԥсуа бызшәа аԥхьаҟатәи аԥеиԥш иазку лгәаанагарақәа ҳәа убас ирацәаны. Исгәалашәоит, иаҳхысыз ашәышықәса алагамҭазы иҩыз Даниил Мордовцев ироман Прометеи ихылҵшьҭра ицәырнагаз азҿлымҳара. Иахьагьы аинтерес ду рыҵоуп, иаҳнарҵогьы рацәоуп Қьалышьбеи ихаантәи ахҭысқәа. Ажәакала, ажурнал иунаҭоит аинформациа рацәаны. Ажурнал ицхыраагӡа дууп, идырым абаҩхатәра злоу ауааи алитература бзиа ацәыргареи аус аҿы. Агәра шәсыргоит, ақалақь ахадара еснагь еиԥш ҳаԥхьаҟагьы ажурнал аусураҿы ацхыраара шыҟанаҵало. Ажурнал арҿиаратә коллектив ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аҩымҭа ҿыцқәа, абаҩхатәра злоу авторцәа, аихьӡара дуқәа. Ажурнал атираж есааира иазҳалааит, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит шәџьабаа дуи шәбаҩхатәреи рзы. Я считаю сегодня ваши аплодисменты, когда мою роль в издании этого журнала оценили вот этими бурными аплодисментами столь высокой, лучшей интеллигенции нашей страны. Так получилось, что, вы знаете, ну, четвёртый год или 2000-е годы, это тяжёлое положение было для администрации. И вдруг мне доложили, что стоят, да, писатели, значит, учёные хотят зайти к вам. Я говорю: «Какой разговор?» Говорю: «Заходите». Но я сразу понял так. Если, я говорю: «Сколько их всего?» Там человека четыре было, да? Да, да. Да. Я говорю: «Если это четверо, значит, они не по личным вопросам, а что-то общественное, которое надо принять участие». И действительно, вот они пришли с таким предложением, хотят вот открыть журнал «Аҟәа». Конечно, я был рад, что именно с таким предложением. Единственное, по-моему, я, если не ошибаюсь, я попросил, я говорю: «Вы знаете, у нас есть Аҟәа Сухум, да, газета такая, да, вышла». А причём вышла она, по-моему, Гогуа, была статья какая-то, Аҟәа Сухум. И нам это понравилось, и мы назвали эту газету, она русско-, абхазская, русскоязычная. Мы говорим, вот так. Я говорю: «А можно назвать ещё и Сухум?» Я говорю, её. Ну, Аҟәа Сухум, вот. Они согласились, и я вам скажу, выход такого журнала, появление в городе, это подняло намного авторитет самой нашей столицы. Мне приходилось в жизни много бывать за рубежом, так получилось, я не знаю, 20-30 государств, и где и работать, кстати, тоже, и в африканских странах. Но, что самое интересное, любая столица имеет свои непосредственно, да. Да. Я с большим удовольствием хочу поздравить тех людей, которые вот редакторов и вообще всех учёных, писателей, которые принимают участие в издании этого журнала, потому что ни редакторы ничего не смогут сделать, если нету тех, кто хочет изложить свои мысли в этом журнале и так далее. Очень большое дело вы делаете. Большое вам всем спасибо. И я рад, что в какой-то степени я вот являюсь этим участником. Я в заключение, знаете, журнал выполняет свою основную, безусловно, функцию, для которой был предназначен. Но я вот хочу зачитать здесь на первом номере моё интервью было. Да. И вот на вопрос корреспондента, какую роль во всём этом вы отводите интеллигенции и какова её роль в жизни города? Я так: от интеллигенции зависит многое. Поверьте, это не общие слова. На мой взгляд, интеллигенция, ею всегда гордился Сухум, вполне под силу помочь привить многим жителям культуру городской жизни. Для послевоенного Сухума это очень важная проблема. Почему я это так сказал? Потому что, знаете, в то время мы ещё могли увидеть на третьем этаже корову, с шестого этажа выбросят там что-то, мамалыгу и так далее. То есть нужно было, уже подросло поколение, которое родилось уже им 20 лет в Сухуме, наверное, а те, которые немножко были помоложе, они уже стали горожанами, и уже они 100%, я уверен, будут бороться за чистоту, за Сухум свой, который они как бы будут считать его своим родным городом. Но, знаете, проблем много в городе, и очень важных этих проблем. Они не уменьшаются. Я вот говорю, вот сейчас присутствует здесь представитель, значит, города Сухум. Вот нам ещё прощали что-то. Если, скажем, ни воды нет, ни света нет, там ничего, ну, говорили: «А, после войны мы ещё ничего не смогли так много сделать». Желаю всем успехов, особенно редакции журнала, чтобы всё было хорошо. Я даже, честно говоря, удивился, что журнал уже по два-три раза уже выпускается в году. Всего вам доброго. Это был Аԥсуа ҩызцәа, интеллигенциа, аԥхьаҩцәа, анапхгаҩцәа, еиуеиԥшым аусҳәарҭақәа, даара иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, иахьа абри ажурнал иубилеи ахьазгәарҭоз, шәахьааиз, пату ахьақәшәҵаз, иаҳарак иналкааны иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп. Леонид Иродион-иԥа Лолуа усҟантәи аамҭазы ма уажәыгьы ақалақь ахадара, администрациа проблемас иҟоу ирымам ҳәа иҟоузеи, иаҳарак афинанстә проблемақәа, аха убарҭ зегьы ргәхьаа мкыкәа, абри напы ахьадикылаз, дахьацхрааз, са сыхьӡала даара иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Избан акәзар, ас иҟоу ажурнал аҭыҵра иарбан милаҭзаалак рзы адоуҳатә культура ашьҭыхраҿы даара акрызҵазкуа усуп. Иара убас иналкааны ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп аредактор хада Мушьни Лашәриа, избан акәзар, уи дызхьӡо даара ирацәоуп. Еҵәаџьаа уҭахума, Аҟәа ажурнал уҭахума, абни аҟны алитература аҟәша анапхгара аҭара уҭахума, ари заҟа ус дырҿу, дызларыхьӡуа џьоушьаратә иҟоуп. Иара ари ажурнал аҭыжьраҟынгьы ара ирацәаны аредакциа иалоу ыҟоуп, агьуп, зыхьӡ ану рацәоуп, аха зегь реиҳа аидара згәаҟ иқәызхуа иара иоуп. Уахгьы-ҽынгьы дтәаны убри аус адулара даҿуп, убри еиԥш егьырҭ Еҵәаџьаа. Уажәы нахысгьы сара изеиӷьасшьоит агәабзиара ӷәӷәа, агәамч. Иара убас ақәҿиара дуқәа, иусқәа дызҿу зегьы рҿеиԥш абри ажурнал аҟынгьы. Избан акәзар, ажурнал даара иаҳҭаху усуп, ара аҭҵаарадырра знапы алаку аҿар адиссертациақәа зыҩуа рыстатиақәа нырҵар ауеит, ашәҟәыҩҩцәа, аҿарацәа урҭ амҩа иқәнаҵар ауеит, адуцәа рҩымҭақәа нырҵар ауеит, урысшәала, ԥсышәала, ажәакала, аҵакы даара идуу. Иудсныҳәалоит иахьатәи ақәҿиарақәа иумоу, иузеиӷьасшьоит уаԥхьаҟа ақәҿиара дуқәа иҵегьы иреиҳау, агәабзиара раԥхьа иргыланы ухамшшаала, убас Анцәа уҳаиҭаа. Иҭабуп даара. Иахьа иазгәарҭо ажурнал 10 шықәса ахыҵра зхалазырхәыз. Иҟоуп ажурнал, иҭышәынтәалахьоу ажурнал. Аџьабаа дызбало еиҭасҳәом, Мушьни Таиа-иԥа раԥхьа днаргыланы, аредакциа зегьы ишәыдсныҳәалоит. Шәнеишьа бзиоуп. Иҵегьы абра излацәажәаз шықәсык ала х-номер иҭыҵуа аӡбахә рҳәеит. Убригьы ҟалап, агәра ганы сыҟоуп. Ҳара ҳжурналқәеи иахьа иҳәынҭқаррақәои абри Москва ҳаиқәшәалоит, ҳазлахәу Жәларбжьаратәи ашәҟәыҩҩцәа реидгыла. Ҳара ҳҿы аҟара ажурналгьы рыманы иҟаӡам аҳәынҭқаррақәа ҳәа иԥхьаӡо анкьатәи Асовет ҳәынҭқарра иалаз ареспубликақәа. Ҳара ҳҿы еиԥш имаҷзаргьы џьаргьы иубаӡом агонорар. Ашәҟәқәа иааргогьы ҳамҭас рызегьы абри ҿыгҳарак, ҿыгҳара хәыҷык рымоуп. Убри азыҳәан ҳара маҷк иҵегь ҳеиӷьушәа збоит, агәра ганы сыҟоуп иҵегь ҳашеиӷьхо. Мушьни Таиа-иԥа, иахьатәи амш инадҳәаланы Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла рыхьӡала иаҳҳәарц иаҳҭаху зегьы абра иануп, гәыла-ԥсыла иануп, абригьы ҭоурыхуп. Ари ажурнал иаартуп, дарбан дышәҟәыҩҩызаргьы, дҵарауаҩызаргьы, акы иҩны аҭыжьреи Аԥсны ианыҟалаз агәашәқәа аартуп, убри азыҳәангьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Абри ахҭыс инамаданы аиҳабыра рыхьӡала аҳамҭақәа, ҳаҭыр зқәу аҳамҭақәа занаршьаз ишәыдысныҳәалоит, ԥшӡара шәымазаап, бзиала шәеиқәшәалаап. Сабаш схалатәеит, пату сықәсҵауа, сгәы аԥхара аҭалуа, иахьҵәа салалеит ари аԥылара ԥшӡа, ари аԥылара ду. Ариаҟара џьабаа здибалаз Мушьни Ҭаиа-иԥа аус ԥшӡа ду. Ҳаргьы ҳацгәырӷьеит, ҳаргьы ҳхаладухеит. Сара сшаԥшуала, ари еиԥш журнал, ариаҟара анагӡара ҳаракы змоу журнал, уи аҳәынҭқарра иаҳарбагақәа ирыуаз акып, егьыҵабыргӡап, ҳара егьҳымаӡам ауеиԥш журнал, ҳара ҳреспублика егьҳымам ауеиԥш журнал. Адыгьақәа ирымап, аҟабардԥшь ирымап, ауаса «Литературная Кабардино-Балкария», «Литературная Адыгея» ҳәа иҟап, ауаса ауат аҩбагьы иалаҵата ари Аҟәа аҟара егьнаӡом. Ауат инасырҟәны сҭахыҭ егьакәым, иаасырбара сҭахыт, Мушьни Ҭаиа-иԥа, уара уааԥсара, уара угәыблыра, Владимир Константин-иԥа, зымгӏвагьи Васили Шамон-иԥа, зымгӏвагьи швацыта, хаҵара швылата аԥсыуа сшынхауа иаҳарбагапӏ. Саргьи абари ҳара ҳаҳбацәа Џьгәаҭан Ҟали, Ҳаиҵыхә Бемырза, Чкәтәы Миқаель, рыцҳа, шьҭа ауат илырҟьаз амгӏва саргьы сааҭагылан араъала сыла сааилеит, швара швуыс ԥшӡақәа, швуыс дуқәа саргьы схарыладухит. Ианакәызлакгьы, исыцызгеит ажурнал, агазеҭақәа, ажурналқәа, иахьасырҳәаӡеит ҳара ҳуаахъагьы. Ҳара иҳалшауа щардап, ауаса иҳзычԥауа маҷп. Швара швылшарақәа ага айсра шварыкәадазҭынгьы, швҟьару швыҵнахызҭынгьы, уадыргӏванагьы ахъацӏара швылата апхъахьыла швымгӏвайсытта, ҳаргьы ҳгәыӷрақәа швара ишәҳшьылеит. Ҳаигәыӷит апхъахьыла ирыҵагьы, ужвыгьы ишвымаз, Аҟәагьы ишвымаз, датшагьы журнал швымаз, датшагьы газеҭ ааншараат. Ара апны уысак, Аҟәа, ҳара ишҳҳәауа Саӷәым, Саӷәым ҳҳәеит, Аҟәа. Уи азынархата, иззынархо Аҟала акәым, ауаса ажурналгьы азынархазшәа избеит. Уи саԥхьап. Сухум, ты центр мысли и науки, звучит племён здесь разных речь, и продолжительность разлуки лишь умножает радость встреч. Здесь мир устроен по-иному, оттенок чувств совсем иной, и к волшебству очередному готовлюсь я, Сухум родной. И только здесь оно возможно, в пространстве, избранном Творцом. Всё просто здесь, что где-то сложно, начало сходится с концом. Перемещаемся по кругу, всё равноудалённо здесь и равноприближённо к духу, в котором тайный смысл весь. Ты — главный центр притяжения, и твоя сила больше всех, а моё каждое движение — центростремительный разбег. Асҟәшҿы сааҭаламҭа зымгӏвагьи згӏвадарала, насыпла, азҳара дула снашвайт хӏва йхӏвитӏ. Аредакциа, ажурнал Аҟәа аредакциа цқьарҭа аԥхьаҩцәагь зегьы ишәыдысныҳәалоит иахьатәи ҳиубилеи. Абри ажурнал «Алашара» ихарҭәаауа, уи наҟ-ааҟ ихеибарҭәаауа, абас иҟалаз журналхеит. Еиҳараӡак са сгәаныла иазгәаҭатәу абри ибжьаӡхьаз, мамзаргьы даара имашәырмзар уаҩ иԥыхьамшәоз арҿиамҭақәа, акьыԥхь збақәахьазгьы, 19-тәи ашәышықәсаз, 20-тәи ашәышықәсаз, аурыс шәҟәыҩҩцәа роума, егьырҭ роума, убарҭ рҩымҭақәа шамахамзар иузыԥшаауамызт. Уԥыхьамшәоз убарҭ зегьы абраҟа ианылоит, убри даара оригиналтә ҩымҭақәа инарываргылан, убри даара хәарҭара злоу усуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Насгьы аԥсуа шәҟәыҩҩцәа реиԥш ҳашьцәа Нхыҵаа, абазақәа реиԥш адыгқәа, Адыгеиа, аҟабарда, ачерқьезқәа рырҿиамҭақәа ирызкын, дара рхаҭақәагьы имаҷымкәа ркьыԥхьыӡ, убригьы даара иус бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Зегьы ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит, аԥхьаҟагьы абас ҳзыргәырӷьаша аҩымҭақәа абри ажурнал аҟны иаабалап. Ҳаҭыр зқәу аиҳабыра абра иахьа иҳалатәоу, ҳаҭыр зқәу Мушьни Тәа-иԥа, иахьа ишыжәбо еиԥш, иазгәаҳҭоит 10 шықәса ахыҵра Аԥсны аҳҭнықалақь аҟны иҭрыжьуа ажурнал «Аҟәа». Ажурнал ароль ҳАԥсны, ҳауаажәлар ринтеллект ашьҭыхраҟны хәыҷык иҳахәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Анаҩсан ажурнал аҭҵаарадырратә аматериалқәа абра ирацәаны ианылоит. Убра аџьабаа ӷәӷәоуп, иҟанаҵо рацәоуп. Иахьа иқәдыргылеит ажәа абра, иаҳҭахума абри ажурнал, иаҳҭахыма ҳәа. Ҳәарас иаҭахузеи, ажурнал ҳҭахуп, иҟазароуп, наҟ-наҟгьы азҳара аман уаҩҵас инагӡаны иҟазароуп, убри аҩыза ҳгәаанагара ыҟоуп. Сара абраҵәҟьа ҳапрезидент, аҭҵаарадырратә академиа апрезидент ихьӡала, апрезидиум ахьӡала, ҷыдала сыхьӡала ишәыдысныҳәалар сҭахуп, Мушьни, шәредакциа, шәжурнал, аџьабаа збо зегьы шәџьабаа дууп, еилкаауп, ақәҿиарақәа шәыман, агәабзиара шәыман, еиҭа абас ҳшәыргәырӷьо убри аҩыза аамҭа Анцәа иҟаиҵааит, абзиара шәымазааит зегьы. Абра иҭабуп ҳәа расҳәоит, аԥхьа инаргыланы Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ахадара иаарышьҭыз ацхыраара апремиа ахьӡаҳҵоит ҳара, значит, ажурнал адаҟьақәа рҭыжьымҭақәа анылаз премиа ҳасабла абра ԥыҭҩыкгьы ыҟоуп дара. Значит, убри ршара ҳалагоит. Значит, апоезиа аганахьала, значит, Мушьни Ирод-иԥа Миқаиа, Шыбзыхова Лариса, Барцыц Бела, Саблин Владимир, Лагәлаа Анатоли, Касланӡиа Валери, Ӡниаԥҳа Гәында, Сақаниа Гәында, Кәыкәуа Марина, Ажьиба Зина, Кин Иура, уажәы апроза: Витали Амаршьан, Мушьни Џьапуа, Анзор Мықәба, Никәала Кәыҵниа, Гыца Сԥа, Константин Гердов, аиҭага аганахьала Лашәриа Илиа, Шоҭа Хьычиԥа Салаҟаиа, Руслан Хәанеи-иԥа Қапба, Владимир Рабах-иԥа Агрба, Валентин Коӷониа. Сара хыла ари ажурнал аҿы еиҳаракгьы исыду аҭҵаарадырратә усумҭақәа, астатиақәа, аматериалқәа, изҳәаз еиԥш, абарҭ рхылаԥшра, убарҭ убрахь рнагароуп. Иҭыҵхьоу 21 аномер аҟны иркьыԥхьу аматериалқәа ртәы ҳҳәозар, ԥсышәала 50 статиа инарзынаԥшуа инеиҳаны иҟоуп, урысшәала 70 иназынаԥшуа иҟоуп. Аҭҵаарадырра иаҵанакуа урҭ, ҳәара зҭаху, еиԥшӡам. Ҟазшьалагьы иҟоуп, аҭҵаарадырра аԥҟарақәа ирықәыршәаны иҩу иҟоуп, апопулиартә ҟазшьа зманы иҩу, аха зегь акоуп аҭҵаарадырра иадкылоуп. Ажурнал, шыжәдыруа еиԥш, периодикатә кьыԥхьымҭоуп. 10 шықәса рыҩнуҵҟа ала, ну, ус, еиԥҟьарақәак ыҟан, аамҭак азы хәыҷык ҳанахьымӡоз ыҟан, егьиун, аха зегь акоуп, ишпериодикатә ҭыжьымҭоу убаратәы, есышықәса ҩба-ҩба номер ҭыҵуа иҳалшеит. Уи имариаз усӡамызт. Ушьҭа иара ҟалахьеит, аԥхьаҩцәа иаԥхьаҵәҟьа ашьцылахьеит. Аҭагылазаашьа иахьабалак еиԥшушәа иҟоуп. Аурыс газеҭқәа ирыԥхьо, ну, аурыс газеҭқәа, значит, еиуеиԥшым, ирыԥхьо ижәдыруеит, Литературная газета еиԥш иҟоугьы ирҳәоит зегьы изыҩуа еиҳахеит иаԥхьо раасҭа ҳәа. Уи азҵаара изызхәыцтәу усуп. Ани иамыԥхьо мацара ирықәуҵар, ара сышәзаԥхьоит ацитата. Карташов: «Как правило, те, кто читает книги, бедны, а те, которые богаты, книги не читают». Значит, да, это абсолютно одинаково, понимаете, во всех странах одинаковые процессы происходят, значит, и это очень опасно. Но сваливать всё на тех, что народ перестал читать, не нужно этого делать. Надо самим, кто пишет книги, издаёт книги, делать так, чтобы как-то читателя вернуть. Вот, допустим, был такой Владимир Зайцев, председатель Ассоциации библиотекарей, вернее, президент Ассоциации библиотекарей России. Он писал: «Согласно социологическим исследованиям, люди сейчас тяготеют к пассивному восприятию информации, в основном бегло просматривая телевизионные программы. Эффект же от чтения книги совсем иной. Читающий человек воображает и размышляет, и поэтому глубже и эмоциональнее воспринимает». Далее он же пишет: «Человечество за свою историю накопило интеллектуальный потенциал, который выражен в настоящее время в основном в печатной форме. И вряд ли человечество откажется от книг, в которых хранится вся мудрость мира. Библиотека является социальным институтом». Что касается вопроса критики, да, значит, Леонид Бородин, известный писатель, диссидент, я его слова сейчас приведу. Это почти одинаковая картина, что в России, что у нас. Всё-таки отказ от критики, а вместе с ней и от текущей литературы, определённая брезгливость или малодушие. И то, и другое есть у нас. Если автору тяжело и неинтересно вычитывать свой текст, то почему читатель должен его покупать и читать? Са исгәалашәоит, ҳара ҳанхәыҷқәаз, ашкол ҳантәаз, Ацынҵәарах анҭыҵыз, 1994 шықәса рзыҳәан. Арҵаҩцәагьы алацәажәон, аҵаҩцәагьы алацәажәон, иаԥхьазгьы алацәажәон, иамыԥхьазгьы алацәажәон. Абас хҭыск ҟалароуп аԥсуа литератураҿы. Абас ҟаҵатәуп. Са сгәы иаанагоит, абри ажурнал убри аганахьала иурхар, иҳахәақәо ыҟоуп. Значит, даҽакгьы. Вот. Сынтәа раԥхьаӡатәи аԥсуа нбан ҭыҵижьҭеи 140 шықәса ҟалеит. Шаҟа ҳалацәажәаз ижәдыруа. Ари аҵыхәтәантәи аномерқәа иануп Абиблиа аҭыжьымҭа, значит, иануп, аха уи аԥхьа шықәсык иҭыҵхьан раԥхьаӡатәи аԥсуа нбан Бартоломеи Камиси. Хорошая нога у вас, Леонид Родионович, с вас это началось. Да, она литература, наука, публицистика, вот эти все три аспекта направления художественного слова объединяет этот журнал. Он прошёл, можно сказать, уже от рождения до зрелого возраста. Здесь печатаются, печатались и будут печататься наши знаковые писатели. Удивительные вещи этот журнал находит, публицистику. Очень много информации они вытаскивают. Оно является, и, как можно сказать, и образовательную функцию выполняет. Пользуясь случаем, от имени читательского сообщества страны и от библиотекаря, библиотечного сообщества страны хочу поблагодарить редакцию этого журнала, который вот буквально две недели тому назад от первого номера до последнего все номера в комплектном сборе 30 экземпляров дали для распределения библиотекам Абхазии. Уверяю вас, Мушни Нетаевич, количество оказалось малым. Просим ещё, если можете. Пожалуйста. И спасибо, что в самом деле, вы понимаете, очень редко кто, знаете, в таких журналах, где собираются все имена, обычно издали, и всё, дальше не следят. А у Мушни Нетаевича это всё накоплено. Я благодарю опять от имени читателей, от библиотекарей выразить вам благодарность за то, что в самом деле вы его никуда не дели, а просто теперь есть возможность с первого номера до последнего донести это до читателя. А тем более в новое здание, реконструкцией, с новым оборудованием, которое сегодня получила Республика Абхазия благодаря комплексному плану. Вы знаете, что в самом деле нас ожидают очень хорошие времена. Уверяю вас, уберите тенденцию, читающей публики мало. Я вам говорю, что вот я как собиратель, как организатор и предоставляющий информацию в республике, мы за этим следим. Имея последние 3-4 года нулевые условия работать с читателями, всё равно они к нам приходят. Вот такая тенденция. Оказывается, есть читающие, просто надо их донести. Ещё раз поздравляю. В добрый путь, Мушни Нетаевич. Вы сумели благодаря этого журнала получить ряд премий литературных российских, с чем я тоже хочу поздравить, и всю редакцию, которая сегодня делает этот удивительный журнал. Спасибо вам. Шәыдысныҳәалоит 20 шықәса ахыҵра. Иаҳҳәарц ҳалшоит ари аҿиара амоуп, ирыларҵоуп Егри Ԥсоуи рыбжьара. Хаҭала са санаауа, Цандрыԥшьтәи ашкол ҳарзизгалоит, иаԥхьоит, бзиа ирбоит, абаҩхатәра ҿыцқәагьы аԥшаауеит. Сара исгәалашәоит, ашколгьы сҭамлацызт, аҩны лассы-лассы рхы иадырхәоз асаӡҳәамҭақәа, ҵакыс иамаз сыздырӡомызт, аха ус ҿырҳәала исҵахьан. Абри Аԥснытәи ажәҩан аҟны икыду иаҵәаџьаа, аԥҭақәа анкыдугьы урҭ џьара рҽеибыҭаны игәылшаауеит, ижжаӡа ианаацәырҵуа, ҳәоу еиқәшәала, убыс рҳәозаарын асаӡқәа, абарҭ иаҵәаџьаа реиԥш шәҳәоу еиқәыршәаны шәыжәҩа еибышәҭар, аԥсуаа, ҳарҭ асаӡқәагьы ахаангьы ҳаиаӡааӡом, ҳбызшәагьы есымша иҟазаауеит, еиқәхалоит ҳәа. Абарҭ рҿаԥыцҳәамҭақәа рҟнытә ирҳәоз сара убас еиԥш игәныскылеит, Егри Ԥсоуи рыбжьара убыс еиԥш иҟалааит, абарҭ иаҵәаџьаа ианцәырҵуагьы ирҳәоит, шаҟа рхыԥхьаӡара ыҟоу аӡәгьы издырӡом, иудырдырӡом дара. Аха урҭ аԥсуаа реиԥш имаҷуп, аха зегь акоуп, дара реиԥш ҳҳәоу еиқәшәар, убыс рҳәалон дара, шәҳәоу еиқәшәар, Аԥсны жәлар, усҟан акымзаракгьы шәыхьӡом, егьауазра шәара ишәтәымкәаны шәахәлашәаргьы зегь акоуп, шәара аиааира шәтәуп ҳәа. Иҟалааит абри ашықәс ҿыц иаҳзааиуа гәык-ԥсыкала зегь ҳажәлар ишәзеиӷьасшьоит арҿиаратә қәҿиарақәа, аизҳара дуқәа. Иҟалааит ҳаԥсуа шәҟәқәа, Аԥсны иҭыҵуа ҳгазеҭқәа, ҳжурналқәа, иара абри иахьа 10 шықәса ахыҵра згәаҳҭаз аума, иалкаауа аҭыԥ рзалырхратәы ҳара ҳаԥсуа ҩныҭақәа рҟны. Ркәыршеиԥш рцәа иадҵаны иааӡатәуп ҳара ҳхәыҷқәа, убысҟаноуп абас иҟоу ажурналқәагьы иҵегь арҿиара анаиуа. Избан акәзар, ари ажурнал аԥхьа ицамоуп, аха иамыԥхьаз дыгәнаҳауп, дрыцҳауп. Избан акәзар, ари иаԥшаауеит абаҩхатәра ҿыцқәа. Нас сара ашкол санҭалоуп ианеилыскаа абри Дырмит Гәлиа баша ус машәыршәа ашьаҭа шышьҭаимҵаз абри агазеҭ «Еҵәаџьаа». Амшьҭа бзиароуп ҳәа исыԥхьаӡоит абри ажурналгьы абас Аҟәа аҭыҵра зыбзоуроу. «Еҵәаџьаа» рықәра шәықәрахааит, анҵыра дуӡӡа Анцәа ишәанеишьааит. Даҽа шәышықәса рышьҭахь агәра згоит арҭ акызаҵәык ак шмыцәо, иҵегь иҭрыжьуа ишыҟало, аизҳарақәа шәымазааит. Сышәзаԥхьоит. Еҵәаџьаа шцәырҵлак ишаԥшаԥуа, ажәеи сареи ҳалаԥшқәа еиқәшәоит, Дырмит иалимкааит ус баша, еҵәаџьаа рыкәаҿ саргьы сышәҭуеит. Бызшәас иҟоу зҿыҵыз ҳаԥсшәоуп, уи шлакәым рхала ишәдырҳап. Еҵәаџьаа зыԥсахлоз ҳахәрашәоуп, егьараан рҳәоу ԥшӡа ҳаиқәнархап. Дара рыда ҳадгьыл хәшәума, ажәҩан еицҳзеиԥшуп, ҳаилахәуп. Илаԥш рыламшәҭит машәыршәа, Еҵәаџьааи Дырмити игәыцхәуп. Ақәра шамаз Дырмит ихаҿсахьа ҳашәҟәыҩҩцәа шәҩыла иаадырԥшит. Ихаантәи агазеҭ «Еҵәаџьаа» еиҭа изырҿыцшаз ҳаихьнарԥшит. Еҵәаџьаа ирхаҵгылон асаӡқәа, дара реиԥш дышәҩыкхарц раӡәк, Еҵәаџьаа реиԥш еибаҳҭар ҳажәа, агәра згоит ишкыдымшәо еҵәаӡк. Иааиуа ашықәс ҿыц, аҩызцәа, абра иахьа иҟоу шәыдысныҳәалоит ақәҿиарақәа. Мушьни Таевич, абри ажурнал иҭшәыжьуа 10 шықәса зхыҵуа, иааркьаҿны уҳәозар, са исгәаԥхоуп. Скритикым, споетым, сышәҟәыҩҩым, шәсаҵалан. Амала аҭыжьра шаҟа ицәгьоу издыруеит, избанзар, сахьааӡаз аҭаацәара аҟны абри ду сырхылаԥшуан. Иҟарҵо аус дууп, ари аџьабаа рацәоуп, аха иаԥхьо рзыҳәан бзабаауп. Бзиара шәзыҟалап. Уи шәара ҩ-номерк ҭшәыжьуеит, иашами? Шәааи, иацаҳҵап. Акы ҳҭахуп аҭҵаара, журнал. Иацаҳҵап. Абзиара шәзыҟалап, ҭабуп. Ҳжурнал «Алашара» иацу Аҟәа, Сыхәым, шәышықәса нҵыра абас ҳазегьы алшара ҳақәымкәа иазгәаҳҭартә Анцәа аамҭа ҳаиҭаат. Ажәа асахьарҭа агьама ҳцәымӡуа, убри рзы аԥеиԥш Анцәа иҳаҭәеишьаат. Иаҳхылаԥшу ажәҩан амҵа ҳаҭоумҵан зны, ҳаниуа ҳаҿыхоит амца, ҳаныԥсуа аӡы, иаҳхылаԥшу ажәҩан амҵа аԥсҭазаара ҳаҭ, акызаҵәык улыԥхала ҳаҭоумҵан ҳшаҭ, ҳаниуа ҳаҿыхоит амца, ҳаныԥсуа аӡы, иаҳхылаԥшу ажәҩан амҵа ҳаҭоумҵан зны. Иҭабуп. Ишәыдысныҳәалоит иаҳакынӡа ахаҭабзиара иаҳагьы еиӷьхо, аҩымҭақәа бзиахо, ҳаигәырӷьан ажурналқәа раартра абас еиԥш рынарха азгәаҳҭо Анцәа иҟаиҵааит. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит. Адгьыл агәаҵанӡа ҵыџь заҵәык жуп, ауаҩ изыҳәан убрантәи ҿамҩак аагатәуп, ҿамҩак аԥсҭазаара, ҿамҩакгьы аԥсра, ихәшәуп уи аӡы, зны ишҳамоуп иара, адунеи аҿы иҟоу аӡыхьқәа иреиҳау, Саҭанеи Гәашьа лоуп издоуҳау, иазҳаит рыԥсынҵры уи агьама злырбаз, адгьыл агәаҵантә аӡалԥха зҵаз, иахьыршоуп уи аӡалԥха лышьҭра зегьы, ашәышықәсқәа дрылԥхо длашоит иахьагьы, ибзоу аӡы агьама, ибзоу аӡы аира, адгьыл агәаҵантә даҿуп аттара, изылмыржәыц идлыржәуеит, излыржәхьоу длыԥшьоит, аӡала ҳалныҳәоит, уи лныҳәа наӡоит, адунеи аҿы иҟоу аӡыхьқәа иреиҳау Саҭанеи Гәашьа лоуп издоуҳау. Абри аӡыхь Анцәа ишәыдимырхааит. Ухәмар, уеилашы, ашампанҩы, аҵәцақәа ишәку шәырҩах, ашампанҩы, аҵәца ҭахәмарҩы, аҵәца иахыҵәоит ушәах.